Siapa lu? Pada ngobrol sama siapa? Kerjaannya nggak beres. Itu siapa tukang kuali? Wah, saya. Oh. Ponakan gua. Kira gua orang Ciruas. Kuali mah, kuali. Biasa dibaca. Ah, lu lagi ngobrol sama dia, no? Oh. Kok digodain mulu sama mama? Ini bapak beli makanan. Makanan apa? Ini makanan player chicken. Makan berdua itu paha semua. Nah. Gua sayang sama anak. Hah? Boleh gua bikin capek. Lu ngapain di rumah nggak belajar lu? Udah lah, belajar lagi. Ini berisik mama lagi belajar ini lagi kompor mie. Oh, mendingan kompor gas. Mana tadi si bule? Gua kira tukang kuali itu anak. Begini dong ya. Sekolah lanjutin walaupun bapak jarang pulang. Hmm? Lu, Wah, itu tadi itu makanan apa, Wak? Itu buat anak gua, lu nggak boleh, lu orang susah. Itu namanya hampir ke situ lagi. Bapak ada anak, Bapak. Oh iya, itu bapak minta maaf. Gitu. Anaknya doyan. Aduh, emang lagi nanyain aja. Player chicken. Udah jangan suka makan begituan, besok bapak nggak beliin dah. Takut lu lalataan. Enak, Pak. Bule, kan mereka sira. Kenapa, Wak? Itu digawe ya. Apaan di sini gawe? Itu sira. Ning kene? Hmm. Iya digawe. Wah, bahasa orang sono. Wah, mau nih merene. Ya, udah kok mau nyampe situ doang. Hati ngomong karena punya mah. Ya, ya dong ya. Jangan ikutin si bule. Si bule itu keturunan orang susah melarat bantat. Dia kena nasi putih juga di rumah kita. Asa diomongin wong banyak kan. Ih, nanti kalau kawin jangan bener-bener sama jarum bekas ya, Nong. Lagian udah pada lowo. Nek. Iya. Lu jangan khawatir. Sebab bapak ini boleh dikata dikenal orang. Iya. Mana lu? Oh, jadi ada orang. Kayaknya ada tamu. Ada tamu. Kalau ada tamu disuruh masuk, itu teman wa. Ya teman bisnis. Ini mah Rudin orangnya. Bukan teman wa dagang kiong. Itu mah yang tadi di kuburan itu, Le. Ah, coba lu lihat. Lu lihat barangkali takut nanti dia mengasih rezeki sama kita. Manusia nggak jelek, nggak susah, nggak senang. Sebab sambungan antara manusia sama manusia. Jangan saling membenci ya, Tong. Doyan dulu. Hah? Iya, udah nong ya. Jangan suka makan yang hitam-hitam. Ya, terutama yang dari pantat meng jangan. Itu rada asem. Iya. Baik kali dia. Ini waduh, lu udah periksa ke dokter. Aduh, anak gua kena flu burung ini. Udah ya, Nung ya. Lu jangan main Facebookan aja. Ya, Le, kalau ada tamu lu kasih tahu. Gua mau masuk dulu ke dalam mau nginum. Ya, mau nginum. Ya, masuk dulu ya, Le. Greo. Buat kita rumahnya bagus tapi pintunya gereo. Permisi, Mang. Ya, Saya numpang ditanya. siapa yang mau nanya bebangusan lu? Oh, tamu kayaknya deh. Orang numpang nanya, numpang ditanya. Saya numpang nanya, Mang. Boleh. Tadi saya tanya-tanya sama orang-orang di sini. Nah, Apakah betul ini rumahnya Bapak Kila? Benar ini rumahnya Wakila. Ini benar. Benar. Iya. Ngomong-ngomong, ada siapa? Ada ini dari mata. Bukan dari belek. Dari mana maksudnya? Saya Jaka, Mang. Oh, Jaka. Betul, Mang. Maksud tujuannya nanyain gua ada apa? Saya ingin mencari mamang saya, encang saya. Oh, Encang. Iya. Namanya? Namanya Kila. Ini mana ini? Oh, ini saudaranya. Saya ponakannya. Ponakan dari mana? Gua aja ponakan yang nggak sombong, yang ngaku-ngaku. Jaka, Saya Jaka. Bener ponakannya. Anak siapa? Saya anaknya Mama Ida. Anak Maida. Iya. Oh, Udah nggak ada, Maida udah meninggal. Udah mati. Dulu ada. Oh iya, emang kalau dulu ada. Bener, dia kebetulan lu gila lu. Kawin, dia belum kawin. Dulu ada, Mam. Iya, dulu ada. Ida memang dulu memang ada. Laki-laki itu terus dia kan belum kawin, sekolah nggak ada, tahu kemana itu ribanya nggak tahu. Kalau engkau nggak tahu ceritanya sih, Pok. Mana Mpok? Tante, Bata lumen. Di orang bentong dipanggil tante. Maaf, Mam. Iya. Panjang ceritanya, Mam. Yang panjang-panjang, yang yang pendek. banyak pendek aja. Yang pendek dinesak kok yang panjang. Waktu itu Ibu Ida masih hidup. Iya. Nih. Begini Jaka. Iya. Kalau memang mau ketemu Wakilap, kebenaran orangnya ada di rumah, barusan pulang. Oh, orangnya ada. Ada. Minum. Lagi nginum. Coba dipanggil. Jangan dipanggil, mana tidak sih. Gua disuruh main panggal. Nel, lu panggil Wakilap. Ada tamu, ngaku saudaranya, namanya Jaka. Wakilap, ada tukang jamu. Bukan, tukang sekop. Tamu. Ini Jaka. Iya, Mam. Kalau memang benar Jaka ini ponakannya Wakilap, ntar ngomong aja langsung. Ada siapa? Iya. Tuh. Tunggu aja dulu di sana ya. Pak, katanya ada ponakan dua. Nah, kebanyakan makan ini nih, durian mentah. Ada tamu, Pak. Saya Jang. Lu siapa mau Cang? Darahnya bule. Apa lu ngaku-ngaku? Ya, ngaku aja, mua-mua nggak ngaku. Kenapa gua yang apa? Aku minta yang paling enak. Ada di belakang. Itu apa? Mie kotok. Wah, isi gopar, wah isi gopar. Astagfirullahaladzim. Siapa lu? Saya Jang, saya Jaka, Jang. Siapa? Saya Jaka, Jang. Tukang bacang? Jaka, wah, bukan tukang bacang. Waktu ibu saya masih hidup, dia pernah cerita bahwasannya saya punya encang. Oh, jadi ibu lu ngomong. Iya, Katanya lu punya encang. betul, Jang. Siapa namanya? Ibu saya Ida, Jang. Oh. Di mana dia sekarang? Apa masih ada? Ribet. Oh. Bagaimana? Kalau dia masih ada, Yang ngomong gue yang tukang. tolong sampaikan salamku sama dia. Katakan, Kilap masih hidup. Tapi Jang, sekarang Ibu Ida sudah tiada. Apa? Gua. Keduluan, tolol. Punya dia seharusnya. Apa tolong dari gua nyamper? Jadi ibu lu udah mati loh. Mati. Mati. Ibu lu si Ida. Waktu itu ibu pernah cerita, Jang. Dengan adanya dia camping di kehutanan, dia pernah diperkosa, Jang, dengan 3 orang. Apa? Wah. Gua bukan lu tolek. Jangan. Jadi ibu lu cerita sama lu banyak. Banyak yang sebelum dia meninggal katanya, tolong Jaka cari encang lu bernama Kilap. 10 tahun yang lalu. Emang baru malam ini main. Adikku sayang satu-satunya namanya Ida. Waktu itu dia lahirnya di samping rumah. Kayak anak kucing aja. Berhubung zaman itu susah, emak gue juga nggak punya. Jadi adik gua dewasa nggak tahu di mana. Jadi udah meninggal tau. Sudah meninggal, Cang. Jaka, Iya, Cang. lu keponakan Cang. Terima kasih. Cium tangan Cang bolak-balik. Belum jadi amat. Gua mah ponakan. Ibu lu sekarang udah nggak ada. Sudah tiada, Cang. Cerita orang tua lu siapa yang membunuh dia? Waktu itu Bapak lu siapa? Justru bapak saya nggak tahu, Cang. Lu nggak punya bapak? Nggak punya bapak. Bangsat! Ponakan gua. Jangan sampai gua telan dari kaki lu. Kata ibu saya, Iya. waktu masih remaja dia pernah diperkosa dengan tiga orang. Diperkosa. Ibu lu pernah diperkosa sama orang? Betul, Cang. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mat, diperkosa. Diperkosa dengan tiga orang dan dia telah menyebut-nyebut nama. Waduh, siapa dia? Siapa dia? Bentong tak? Siapa? Siapa dia, katakan? Katakan padanya. Siapa dia, Jaka? Tiga orang, Cang. Tiga orang. Yang pertama si Bose, Cang. Si Bose. Betul, Cang. Yang kedua si Arjun, Cang. Si Arjun. Betul, Cang. Setan lu. Benang. Dari si Arjun. Yang ketiga si Ceple, Cang. Oh, si Ceple. Betul. Yang empat dia. Oh, bukan. Dia orang bukan dia. Jadi tiga orang yang memperkosa adik gua. Betul, Cang. Lola, Wajar. Anakku Lola. Sini, Nong. Gua ngeliat ini dunungan lu. Kesian emaknya udah nggak ada. Lola! Lola. Dari mana saja kau sampai pada bau sampah sih begini? Iya, udah, Lola. Udah jangan ngasak aja, Nong. Abang ngasak apa, Bang? Ngasak itu nyari lelebihan. Ini ada sundaran. Wih, saudara. Saudara. Wah. Iya, ini keponakan Baba, Nong. Manggilnya apa ini? Ini saudara saya. Iya, manggilnya Ende. Jangan banyak-banyak nyiumnya, gua rugi rencana. Ini adalah lu manggilnya adek. Kesini Koko. Lu yang mau gua nyampein. Hah? Diam, jangan nyengir, gua tabok. Sesatkan pikiranmu. Di mana dia berada kalau duduknya ngongkong bagi gua. Hati-hati, ini ilmu, Tom. Buah. Lu sih beludak rencana. Udah balik. Belum, baru buah doang. Oh, baru buah doang. Oh, kata gua udah. Gua mau lagi ke sono kali ya. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan. Cukup dengan ilmu tenaga dalam. Apabila gua ngajarin, Ulah lihat muka ulah gua. Ikut sih. Modal itu, paes ya gua. Tungte tungte, makan jantung lalapnya pete. Siapa yang lagi ente-ente? Hati-hati lagi ente. Itu doa apa itu? Doa panjang umur. Oh. Mari, mari, mari. Kang ini dikasih doa pemungkas. Bismillahirrahmanirrahim. Minta loyang dikasih loyang. Nah, kedar berarti ini. Minta minyak dikasih garam. Bagus, berarti bisa masak. Minta goyang dikasih goyang. Nah, benar. Bikin banyak, bikin dalam. Bener nggak itu, Pak? Jauh amat. Satu lagi. Satu lagi. Petik limau jangan yang muda. Ambil air taruh di cuntang. Benar. Kalau mau sama janda, bawain aja beras 2 gantang. Ilmu apa, Cak? Ilmu. Cang juga nggak tahu, Tong. Yang penting begini. Iya, Cang. Semua ilmu walaupun banyak kalau nggak dipakai nggak ada gunanya. Betul, Cang. Kata orang dulu jampe pemakai ilmu penemu. Iya, Cang. Biar boleh nemu kalau kita yakin bakal kuat. Benar. Betul, Cang. Bule, Iya, Wak. Wah, cuma satu-satunya sama lu. Nitip inat ponakan wah, lu ikutin. Dia cari si Bose. Jadi saya ngikutin dia. Ngikutin dia. Nyari si Bose. Nyari si Bose. Si Bose, si Arjun, sama si Iya. Bose. Kalau ketemu, lu bengket. Iya. Ya, saya bengket. Saya ikat. Iya, lu bawa kemari. Siap, Wak. Kalau lu nggak sanggup, lu bebeja. Kalau saya udah bebeja, saya pasti melompat yang kencang. Oh, Enggak, kalau dia nggak tahu jangan berbeda, mobil aja. Oh iya. Mobil sama mendingan ditolong pakai bambu. Udah lu berangkat ya, Tom. Saya pamit, Kang. Jati di jalan. Kok? Ya, Ayo langsung. Mumpung di luar, kalau di dalam mah baru-baru Noel. Nggak boleh. Senyum aja ditabokin. Wah, Lu ikut deh. saya berangkat dulu. Assalamualaikum. Tahu kos. Recian lagi. Nggak apa-apa, Wak. Pecun-pecun cek gome pasar malam penghabisan. Recian mulu. Terus ke sananya berarap gitu. Permisi, Wak. Hati-hati di jamban. Enggak, saya di kakus ya. Lola, Bapak punya anak keponakan lagi menderita. Lu tahu sakitnya dia, sakitnya Baba. Baba nanti mau terpekur di bawah pun kayu gede. Ayo Nom, antar Baba. Ya, janda saya. Kenapa jadi janda? Lah, diam. Punya laki rada imbang. Lah. Jadi janda 30 tahun nggak laku-laku. Punya anak 3. Yang pertama si Desi, tolong tuh anak. Apa dada lu ngajin gua, lu demen gua lu. Janda. Siapa yang ngeliatin abang? Mana abang? Saya perempuan, abang perempuan. Perempuan. Perempuan mana kondeknya? Ini Yang racun. muka berpisahan. Perempuan lelaki sih. Aduh perempuan. Perempuan mana? Iya. Banyak tuh perempuan. Iya. Dadanya nonjol. Ini mau kempes bagaimana sekolah perempuan? Kalau ada lancong pengen necek, gua turun ke bawah. Wah, di sini dong. Ada di bawah. Iya dong. Ada 3 ini. Pengen gua di aku. Ini panjang. Dukunnya bego kan potong semua. Paling saya ngotong. Atau mati gua kali. Lo kenal dong gua dah. Oh. Janda tuh. Cik hitam ya? Gini hitam. Gimana kan lo? Itu yang orang tahu. Dibuka ini lain. Siapa namanya? Hah, Nesaman tuh. Oh, Nesama. Iya. Gua manggil anak bodoh lah. Panggil, Pak. Hei! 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 Di bawah. Terima kasih, Pak RT. Makasih, Pak RT. Pak RT mana? Anak bentar di tanah merah kagak dibantuin, malah ditinggalin. Kan Pak Bego itu nggak sayang sama anak. Mak. Mak, ganteng. Pak, Kalau mak bagus. kayak perancis ya? Kayak patah monyet. Emak mau kemana? Aduh udah, tolong tadi gua main organ di sana ya. Komplek. Itu gua mah nggak jatuh, gua tak juga jatuh, gua mah begitu. Orang nggak mau punya perasaan. Ini mapan enteng apa berat? Tolong. Justru dia jatuh mah enak bawanya enteng ya. Anak bego tidak. Lah, leler ngomong melulu. Atuh lu dia jatuhnya cuma dua. Pak, kata tetenis. Itu pakai dulu, pakai dulu. Pakai dulu, Pak. Salah itu. Pak, tetenis kemana, Pak? Tetenis. Wah, mak. Pakai tetenis begini, Mak. Dipanggilin ngepekis ya. Ketelimbang dia, Pak. Bohong, belaga. Selesai. Anak. Eh, Pokoknya orang sini perlu merasa. Jangan menikah mati. Pak, masa tetenya di bawah sih, Pak? Tetenya, tetenya. Mak, tetenya tempat sebelah, Mak. Tempat sebelah. Lagi nggak ada. Tadi sama. Tadi macam. Tetenya si cakep kayak Eddie Donovan ya. Setan bulak ekor. Ayo, bapak dulu. Ngomong, ngomong, ngomong. Gue pengen kecil siapa? Iya, jangan ya. Jadi, dari mana? Ada apa sih manggil-manggil gua aja? Mak, pokoknya harus Hai. Aduh, ini enak kalau nanya. Ih, ini aja. Ih, Bang. Enakan tolol makan di warteg gak bayar. Mak, bajunya bolong di bobogong. Gua mau bagaimana? Bodo amat kampung-kampung gua. Gak mau bayar untuk rasa lu. Eh, saya bopong berangkat sekarung. Mak, ini siapa, Mak? Siapa yang ngeledek malam ini? Kagak gua bayar loh. Ini siapa? Gua bilangin rugi gua. Ini si Desi ini. Desi. Anak mak. Iya. Tinggalnya sama mak. Ada yang. Kok dia pulangnya ke Semprong? Iya. Emang gua setan semprong. Apanya ngancak? Ini tadi ya. Mak, saya gede ke emak, mak. Tapi dua nanti udah jember. Banjirin nggak dateng, mak. Belum. Bohongan gua lagi duduk dikasih duit. Ini tanggal 20 awas lu, karena kemarin lu. Ih, sebodoh amat. Bawa duit mau gua kumpul saya kok. Nyanyi dong. Iya, gua gambarin, gua suruh nyanyi. Lu gua yang bayar perlu. Gua suruh nyanyi. Orang tua ngelawan. Nyanyi. Bagusnya lu datang malam. Kalau siang. Lu gak ada apa-apa lu habis. Nyanyi dah. Iya. Ini orang tua. Gua raka lu ke gua lu. Balik. Anjing lu. Setan lu, buaya lu. Panjang ratus lu, buaya lu. Lu nggak datang tuh. Itu mah kemarin jembatan dada pakai apa, Mak? Ojo-ojo aja ini, udah bawa air. Nah, gue denger ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyanyinya ngadep sono. Dulu BK sekarang BK, dulu kenek sekarang kenek, jadi pangkat nggak naik-naik. La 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 la. Dulu kenek sekarang kenek, jadi pangkat nggak naik-naik. La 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 la. Dulu kenek. Itu nyanyi buat dulu kenek sekarang kenek apa kau? Habis bisa ya begitu. Pangkat nggak naik. Mereknya kok beres. Jadi apa itu, Pak? Tahu dulu kenek sekarang kenek. Itu kan nyanyian emak. Kenek lagi kenek lagi. Emak tukang becak apa? Hilang. Mak kemarin mah di kampung kali lagi nyender yang itu mak ngapain mak? Enggak lah. Kalau ngebeca jangan suka nanya saya maluin. Aduh nggak punya gue. Beca nanya saya kata sama teman saya ya. Emak lagi nungguin rambutan rontok. Ngomong nggak sudi sama tukang beca. Matinya jadi pembedi. Nih, ayo gue nyanyi lu joget. Ayo, Lu joget bang. bang. Emak kesono. Heh, bang, hai, hai. Mak, neng cakep mah ya. Udah amat. Ai, pepaya mateng dari kerambu. Sayangi sayang. Apa lagi? Wah, terkadang gue gaplokin. Galak-galak, gua rendah dah. Orang di kampung gua. Kali lagi resah sama gua. Gua dibenci ya. Apa nyanyinya setan? Usuran mau nggak bagi-bagi loh. Ai. Kan, kan kalau dibawa pusat, makanya di malam baik. Pak, Ai. udah nih, lu jangan gua nyanyi. Pak, harus sini, Pak, harus sini. Lu nginep gue nginep lagi. Mah tukang gampang kayak tukang tape kehujanan aja. Sesamping orang. Ai. Oh, Pak. Selamat apa? Nyanyi dari dulu keramat apa? Dulu keramat apa di Kaliangke? Monyet di sana. Yang nanya tuh bantu dengan keramat apa. Ada setan keramat di jalan. Ai, Bambang rapet nona. Saya rapetin. Sayang, sayang, bahagia. Enakan nyanyi mau dari jam. Oh, baik apa kata timbal. Ting, ala-alanya jadi banyak. Ih, karena tuh cuma jangan ngalam. Ih, geli. Wah, Terima kasih Pak Johan. Don. Teteh itu punya kita teteh. Udah jangan. Diambil mah. Udah lu nangis doang udah. Teteh punya kita teteh. Bang, ngirim bang. Woi, sambal kau. Sambal goreng. Sambal. Pakai ya mak. Iya. Aduh, Desi. Ya, ya. No, udah lu benahin. Ai. Bacotnya bau pesing. Rapat orang Tanggulun. Saya rapetin. Saya Ya kalau belum dapat bagi saya dapat saya. Mana jadi Ya, ini banyak bosnya. Ikutin dia sih, Rere. Marah anak masih muda. Mak, kan pulang dibawain apa mak? Kagak, nggak gua bawain apa-apa, gua mau udah marah sama malu. Gua bukan anak bener, sama balon. Mak udah marah katanya mak. Belum dapat saya dapatin. Jadi ada kali 2 bulan lagi malah. Udah pindah dari garapan. Belum. Sudah dapat dari tulis Narjo. Dibuang, jangan. Ya kalau ketupat saya, ya kontakan saya. Udah 200 ya gue hitungin aja. 42 kali. Kalau nggak dibagi, dunia akhirat lu. Gua bagi dah. Yo iya dah. Pagi mah nyanyi aja mah lah. Bang Beca mah dari sini ke Tanjung Pasir men 75 ya. Mak kalau ngebeca bawa minyak mak. Di bawah. Pantat minyakin mak. Belum semut kalau. Kalau penulis Nario lompat, saya yang pegang.